Matebian Isabel da Costa Ferreira, espoza husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, fila hikas ba Na'i nia kadunan santu iha loron Domingu kalan ho oras tuku 8 liu minutu 48 kalan iha rezidénsia Metiaut. Iha biban ne'e, Ministru Defeza Filomeno da Paixão de Jesus ba STL iha rezidénsia Primeiru-Ministru Taur Metiaut, Segunda ne'e dehan, sira mai hato'o sentidu kondolénsia ba família enlutada, liuliu Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, no mós oan sira ne'ebé lakon feen no inan di'ak ida iha sira-nia leet. Em primeiro lugar, hanesan espoza señór Primeiru-Ministru nian, ami mai ne'e ha'u espoza mai hato'o ami-nia sentidu pézame, kondolénsias profundas ba eterna ne'e. Por um lado, tanba señór Primeiru-Ministru lakon nia kompañeira de vida para sempre. I, por outro lado, mós ita haree señora durante ne'e sofre moras ne'ebé todan, i loron loos ita hakarak nia mate, maibé hanesan nia alívio ida ba nia, ne'ebé hetan fali moris foun. Depois ita Na'i, ita Na'i. Ministru ne'e dehan, triste tanba lakon ema ida ne'ebé mak durante ne'e fó mós nia kontribuisaun maka'as hodi luta ba direitus umanus. Emerenciana Pinto, Donanciano Magalhães, STL News.